Enw fi di Phoebe Jones a dwi'n astudio Lefel 3 Gofal Anifeiliaid ar safle Llaneurgain. Dwi'n rili hoffi bod fi'n gallu gwneud theori efo gwahanol anifeiliaid ar y safle, a mae gennau trip i Groeg yn fuan i nofio efo'r chrwbanod, a wedyn dwi'n mynd i Zoom mynydd Cambria hefyd. So mae gennau 2 athrawes yn y coleg sy'n helpu fi dysgu yn y Cymraeg ac yn Saesneg. Dwi'n gwneud rhan fwyaf o gwaith fi yn Saesneg, ond dwi'n gwybod fod y Cymraeg yna hefyd, a dwi hefyd yn gwneud clwb Cymraeg bob dydd Mercher i pobl sydd yn siarad Cymraeg yn barod neu eisiau dysgu neu yn dechrau'n ffres. Un o'r manteision o dysgu'n Cymraeg yw nes i dysgu trwy'r gyfrwng y Cymraeg yn ysgol, a wedyn i ddod fan hyn a i gwybod dwi dal yn gallu siarad ag cyfieithu gwaith fi fewn i'r Cymraeg. Mae'n helpu fi lot, ac y ffaith bod fydd o'n helpu fi yn y dyfodol hefyd. A los mae pobl eisiau rhywun sy'n siarad Cymraeg a dyn nhw eisiau siarad efo neb arall. Mae'n neis i gwybod bod nhw efo rhywun sydd yn siarad Cymraeg. Dwi eisiau gwneud gwyddorau meddygol yn y dyfodol, oherwydd mae gennau llawer o diddordeb yn helpu llawer o gwahanol anifeiliaid i gwneud yn siŵr bod nhw efo y bywyd gorau maen nhw'n gallu cael.